Ӟечбуресь, туннэ ми Татарстан элькунын, Кукмор ёросысь Ошторма Юмъя черкогуртын. И али ми чапак пырим черкогуртлэн школаяз, и туннэ вераськыны ӵектӥсько тодматскыны Василий Николаевич Рамазановен, со луэ школаысь шаертодонъя музейлэн кивалтӥсез. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Мынам Саша нимы, вот, Василий. Тодматэ вал. Василий. Гуртлэн историеныз тодэм потэ вал, нырысь ик нимыз сярысь озьы, и тӥляд маин узыр музейды. Вераз ини, ми Ошторма Юмъя школалэн музеяз. Гуртлэн историез: Ошторма Юмъя. Со ӟучъёс озьы шуо, удмуртъёс Улын гурт шуо. Малы именно Ошторма Юмъя? Та Ошторма Юмъя гуртэ калыкъёс выжиллям Стар Юмъя гуртысь, удмуртъёс Вуж гурт шуо, Ӟумъя. Кыкетӥ нимыз Ошторма, со интыяськемын Ошторма шур котыре. Отчын Ошторма Юмъя. Ошторма шур кузя куинь гуртъёс интыяськемын Ошторма нимын. Милям Ошторма Юмъя, кык бигер гуртъёс: Аман Ошторма но Верхний Ошторма. А табере музейды пумысен тань туж тунсыко тӥляд трос арбериосты, кыӵеесь синйылтӥ сразу тань та бадӟым пуньыез. Яра сое кутыны ке? Можно, можно кутыны. Мар соин каро вал, кинэ сюдо вал таин? Вот. Яке пӧрасько на. Милям школалэн пӧртэм-пӧртэм люкетъёсыз. Вот одӥгез люкетэз, татын люкамын корка котырын кутӥськись арбериос. Вот тросэз юаллясько, мар та кобы. Азьло удмуртъёс луиллям язычникъёс. Соос черке, мечете ветллямтэзы, вӧсяськиллям пӧртэм вӧсь интыосын, кереметъёсын. И вот керемете люкаськыса, Ошторма Юмъяос вандӥллям ож яке така, отын вӧсяськиллям, сур пӧзьтӥллям, ӝук пӧзьтӥллям, шыд пӧзьтӥллям и бадӟым котёлысь, пуртысь сое октӥллям ведраосэ, кастрюльёсэ. Вот таӵе ритуальный ковш шанимаське. Кин со лэсьтӥз, кӧня ар солы? Тае ми люкакы поттӥз одӥг кышномурт, солэн со луэм сараяз, азбарсигаз. Кӧня ар солы меда? Точно мон тае вераны уг быгатӥськы. Карта Мамадышского уезда. Пётр Первый дыръя Россиез люко губерниослы. Екатерина Вторая дыръя губерниез люко уездъёслы. Милям шаер сюрем Мамадышский уездэ. Вот та Мамадыш уездлэн картаез. Тани город Мамадыш, уезд люкиськем волостьёслы. Та палась 22 гуртъёс пыриллям Старо-Юминской волосте. Вот тани Ошторма Юмъя гурт. Та карта поттэмын 1910-тӥ арын. И татын кытын ке матын луэ ни со Удмуртия, озьы-а, Мамадыш? Та вот река тань Вятка шур, та палаз уже вот тани, та палан тань Кизнер районэз тань, вот та палан Удмуртия уже. Таез тань милям сэрег сӥземын археологиялы. Тани ми малпаськом, та вашкала мамонтлэн бивенез тани, тӥяськемын со. Тае 70-тӥ аръёсы школьникъёс, пиналъёс вайизы. Ву кыремез шедьтӥллям но, тани та лыосты, вот соос луказа татчы школае вайизы. Вот та. А тодосчиос, учёнойёс мар шуо, учёнойёс, мон юалляськи, Казаньёс лыктӥзы, та, пе, мамонтлэн, пе, бивенез. Мамонт. Вот таез малпаськом ми тани мамонтлэн пинез тани. Пин, пин кельше. Озьыен со возьматэ ни, асьме палан, вашкала дауре, из вакытэ, из эра вакытэ улӥллям мамонтъёс. А таиз сэрег милям сӥземын школалэн историезлы. 1845-тӥ арын, татын 43-тӥ арын Ошторма Юмъя гуртэ усьто православной черк. Сое усьто 21-тӥ июле, со Казанской Инмар Анайлэн нуназлы сӥземын. И вот татын Ошторма Юмъя гуртын та празднике, Казанской празднике, люкаськиллям ини пӧртэм-пӧртэм та пал котырысь адямиос вӧсяськыны. И кык арскын, 1845-тӥ арын, татчы усьто церковно-приходской школа. Вот кылем арын ми пусйимы школалэсь 170 ар тырмемзэ. Вот та стендын школьной зданиос, дышетӥсьёс, тани Ошторма Юмъя школаын дышетскизы та котырысь вань удмуртъёс. Озьы ик бигеръёс, поръёс. И та школаысь потӥз уже нимаз средней школа, шоръёзо школаозы, тани Почкучук, Лесхоз, Лельвиж, Нырья, Березняк, Средний Кумор, Евлаштау но Старый Уча школаос. Учёнойёслэн малпамзыя, та гурт кылдэмын, соиз но гурт, Ӟумъя, Старый Юмъя, 16-тӥ дауре, Иван Грозный вакытэ. И верало учёнойёс, что та палась удмуртъёс, арча удмуртъёс ини, да, тросэз тӥни со вакытэ, угор-богор аръёсы, куке Казанез, Казанской хансэз басьто Иван Грозный эксэйлэн войскоосыз, трос удмуртъёс кошкиллям Удмуртие, нюлэсъёс кошке, Башкирие кошкиллям. Алнаш районын вань Старый Мия гурт, Вужгурт, озьы ик нимаське. Ӟумъя. Соос точно кошкиллям тани та артэ гуртысь, Вужгуртысь, Ӟумъялэсь. В общем, вераны луэ, тросэз туала Удмурт Элькун потӥз Ошторма Юмиысь. Вот Ермаков учёной малпамезъя, Ӟумъя выжы туж кужмо выжы луэм. И со юрттэм вот удмурт нациез кылдытонлы. Тани кистень, Пугачёв жугиськон вакытэ, тани восстание вакытэ вал вылын мынэ, йыраз шукса кельтэ, и всё. Кистень, тани. Яра кутылыны? Пожалуйста, пожалуйста. А ма со пулэсь, тати, озьы ик пулэсь вал-а? Да, пулэсь. И тазьы. Та номыр лэсьтыны та шедь вот ваемын тазьы. А берлогес тае. Ӟумъя палъёсысь, озьы-а? Та Ошемя гуртысь та. А берлогес тае капказэ ворсаса пыре, и если то ӧтемтэ куноос лыктӥзы ке, возьмаськон понна капка бордаз понса пе кельтӥллям тае. Валамон. Озьы шуиз кузёез. А, озьы со вашкала удмуртъёслэн ожмаськон. Ожмаськон но тӥрлыксы. Возьмаськон тӥрлыксы. Валамон. Ну, йырез пилёзы-а? Да, запросто. Мон таӵезэ ӧй адӟы вал, чынзэ вераса. Таиз мар кизили, мар лэсьтэ? Тазьы ик вераське. Вот тодӥське? Тодӥське. Ну, шуом, тӥляд тодмотэм экспонат вань музейын. Да, да. Ну, вай, вай, возьматом, учком. Тае пинал пиос лэсьтӥллям. Разборка жугиськон понна. Кассета. А, валамон. Татчы карем но, сётэ но и всё. Таиз туала жугиськон арбери. Таиз туала жугиськон арбери, а. Тоже музей. Одӥг пинал пиос басьтӥ музей. Таиз тани домашних условиях коркан азьло ведь лэсьто вал кирпич, горд сюез сурало вал. А, куроен. Та формаез вал. Та формаез тани. И со кирпичез шундымаме вылтыса поно вал куасьтыны. Куасьтыны, а. А со азьло ик-а, мар-а, сыӵе вал ни стандарт-а, мар-а шуод кирпичлэн? Видимо, озьы луэм дыр ини, стандарт луэм дыр тӥни. А кӧня арын со каремын, лэсьтэмын? Ой, не знаю. Та история умалчивает. Ну, кылем дауре, шуом. Кылем дауре. Кылем дауре. Школа музей история урокез азьланьтэ, ватсаса тодон-валан сётэ. Татын пинал ас синмыныз адӟыны, йӧтскыны, тодматскыны быгатэ вашкала улонэн. Соин ӵош пиналлы пыӵа ас калыктэ гажан мылкыд. Музей дышетэ но визьнода. Тау бадӟым, Василий Николаевич, тодматэмды, милемлы верамды понна. Малпаськом, гажано учкисьёс табере тунсыкъяськыны но кутскозы, озьы-а, мургес оло асьсэ гуртысьтызы шедьтозы мамонтлэсь, кызьы со нимаське? Бивензэ. Бивензэ яке пиньёссэ.